Agent 5 Napalabas kabayatan ti panang mirmira da Jacqueline ken Clemente iti bangkay ti patpat ganda iti biyag. Ad-adda nagatapda nga dadaka sa napasamak bayat ti pannakatabing ti bangkay. Sana nagpangadwa ni Jacqueline ang nagkamang iti pulisya. Impari autopsy na ti bangkay ket positive anapukawan iti organs. Pungtot ken ladingit tinarik na dagiti aguliteg at Jacqueline ken Clemente. Itimot pa nagsarsarita da Leonardo ken Adeline. Namuan ti imununang agbakasyon gayaman ije sambuanga dagiti amo na. Itagagayem denggen nyo tituloy ti serye tayo itaalawas iti drama tayo anapauluan. Agent 540. Umay kayo pa'y adito'y manong tagakaruba tayo mat. Saan nga gumutag iti amok ta nasingpet da? Kasta ka di? Uwain manong, nasingpet kan man nakaawat da. Iso mabalin nyo lata at agpasyar dito'y. Ay! Ditakan manong! Sino tinagpaltog? Awan mo ti makita kitaglawlaw. At dangata sa bali akabusor dagiti suspect. Inayaban ka dito'y asilit, Uncle. Tapno awan ti makanghag iti pagsaritaan ta. Agburbur ti dara iti dayjay ataw. Uncle, di mo ko maikabil iti imam tilintag. Ammudan ti amin. Nagwarasan iti kapulisan. Lakayang matlagan. Isu nga uray patayin dagdag iti pulis. Basta siyak ti makapatay iti awanan bain. Ubing kayo pa lang, Uncle. Nalaingak mo't pumaltog. Aramatag ti paltog ko. Lisensyado dayjay. Uncle, idalan tayo langan iti legal awagas. Nunalisyan na ti damo nga ipapan ko. Di nan malisyan ti may kadwa apan ang paltog ko kenkwana. Masapo lang may reserve ti warrant of arrest iti kabitan na panahon, Leonardo. Tapno mabalo dan ti awanan konsensya ta. Gayem na pa iti pamilya di bangkay. Sana mabalin na mabaybayan ti kasta kaso. Masapol nga ikaro natin nagbasulan na. Naturid launay. Ngam di na may tarayan tilintag. Ano pen tilintag nga oras sa dino pa iti paglimlimangan na. Saan na maaramat ti kwartana apang gabor iti nagbasulan na. Masapol ti pan naka-examine da amin iti dayjay a funeral homes. Amin dagiti boys dayjay. Nang runa iti suspect ani Divilo. Iti kasta, mamuan no asino kadakwada ti nang rape iti cadaver. Talaga nga awan ti konsensya ti nangaramit iti dayjay. Malaksid a 50 years old woman ti biktima. Bangkay pa'y. Awan ti delikadesa da. Sir, sak da ito At dak dito yung tsindaan, tadagatangak biit. Urayan na, tapno magapagsarita tanay bag. Agdiretso ka ni tisigod na pagpapanantangis na kaos. Aginuray tanigay. Wan, sir. Nasaysayaat na sumurot kay di Sambuanga. Tapno, adda pa kamuan met impormasyon. May papan kini Divilo. Ay, daytoy gayam ti address na ijay Sambuanga. Inalak ka ni Adeline. Nasayat no na alam. Masapol ang maimbestigar da jay abalay. Wan, sir. Tamangan nuad dapay sa bali ang negosyo na. Malaksid iti dako sa pagkukwartaan na. Agpatinggan ti kinadakas na. Alaam ti address dagiti kakadtom ijay. Ta i-forward mo to. Iraman mo ti address iti probinsya. Kasapulan to da jay. Wan, sir. Unakon. Kasano? Awanem ti panawen. Maudi kayon kada Adeline ken Tomtom. Anya? Sumaruno kayon ton. Saan kayo nga agluglugan iti barko tamabayag? Agiroplano kayon. Kasanan jay? Basta ramitan ti amin abilin ko ka. Tapno awan ti pakaisagmakam. Ambumon no anya dagijay.
Napanan. Naskan nga agtignayak matan. Anya ti kunayo, ma'am? Naskan ang makapanaw tayo itan. Kunak man into nung may alawas pa ilaang, ma'am. Awanin ti adupay asao. Umay kan. Mabiit laang nga rod, ma'am. Isaganak pa'y dagiti gargarat ko. Saanen? Aggatang tayon ton iti kasapulan tayo ijay. Ma'am, apay ka nga agdardaras tayo launay ang makapanaw. Adilin saan apanawan ti panagdadamag ita. Basta umay ka, tamapantan. Awanan. Di manawan dagiti ayop. Uncle, kasano nga rodan ti panakaitabon ni Mama? Sana parikot day ta kaanakan. Kasaritak ti may sapay a funeral homes. Itid ta, numano ti kasapulan da. Talaga at traitor day jay agayam yo. Isungarod akayat ko asyak ti mang balas ken ko na. Ang nagminti sakit iti damo nga ipapan ko. Sana rimwar iti day di pa nagpaputok ko. Anya? Tano rimwar la ko ma. Jakon sinardengan. Nasaya at mat, tasaan arimor, Uncle. Tano rimwar. Awan ko man ti serbiti amin a panaglakad gan panangidarom tayo kan kuana. Adda serbina. Nakita amita, kat nakalibas dan. Jackpot yan a malibasan da tilintag, Uncle. Saan da maitarayan dayta? Kan masapul nga ikaro da tinagbasulan da. Masapul a mabalod da. Kanakan. Masapul a pagsasaritaan tayo kadag iti kakabsat mo tinadaras apat nakaitabon tinayo. Uncle. Iti kasta. May pamaysa tayo ti makitinulong kadag iti pan nakabagi tilintag. Tumulong ang kadakwada amang tilew ket hindi Vilo Sairo. Agyaman na, tanawatan da kami ken ni Manang yo a Jacqueline. Nailawlawag kunti amin a pagimbagan na, Uncle. Naawatan daman. Nagpapas kami matan anang buybuya iti nakakaasi alangat inami. Nagpapas kami na nagsangsangit. Sakit tinakam iti dayjay ahudas ti marik nami ita. Agpapada tayo amin iti marikrik na. Isungay kararag tayo. Amadaaran tayo daytoy aladingit ken rikrik naan tayo. Ken ikararagan tayo matinayo. Kasta mo't asapay kuma. Pasaan ang maitarayan ni Divilo tinagbasulan na. Adda para paliiw ko. Naitip namin kanyak. Saan aya? Anang makaamuan amin at checkpoint? Wen, ngam nakaskas tao. Kasano nalusutan na dagiti checkpoint? Wen no? Adda nga ta nag-tridor kadagiti kakadwa polis. Oh, Taimpurwakan na ida iti kwarta. day tati may isang amuan tayo. Adda lakit di tridor iti masakupan tayo, Leonardo. Itadyo amin nga impormasyon kadagiti masaknan. Okay. Naipaskil pa yan tinagan kan ladawan na kadagiti terminals. Pierre, kada airport. Nasayaat nga rod. Saan na maitarayan ti ima tilintag? Di ko nada siguro ket matiliwdag. Ado ti kwartak. Kwarta lang ti pagtignayan. Kan adda utek ko. Ang papasakit di nga ginom iti arak. Kalpasan na, makaturog akton iti nakasimsimbang. Oras anak nagtrabaho, adolat ati kwarta. Tadapay dagiti daduma negosyo ka pamastrakan iti ado a kwarta.
Ni puroy ababaw nek. Kasta ti kayat ko ababaw nen. Si uulima ka nakatakder iti may sa asuli. Kasta lang puroy. Agtakder ka lang di tayan ti ruangan. Ngem no nabanukan, mabalin mo latta ti agtugaw. Mo kayat mo, umay ka, taginom ta. Ado ti mainom ditoy. Ngem di nakturtuladen, ha? Basit lang ti inumam, tapno makabantay ka. Jakla pagarupan akas ta ti aramid da, Ma'am Kanser. Takas da talaga. Talaga nabilag mo ti kwarta niya. Pudnot ako na. Ngumisan nga nayon. Agdanto pa nagpuluda. Kas ita, nagpuludan. Ngam nakatulong pa ilang ti kwarta da iti dakas sa panggap da. Nagtignayan dagiti pan nakabagi ti lintag. Iso asaan damang namnama. Ti amukap na simpot da. Tagayam, nagdakas da. Nagbalinda adakas, gapo iti kinagamrod da iti kwarta. Pudno unay ati kwarta, katramot ti kinadakas. Saan mo't nga amin, ha? Ngay, ngam kaadwan na itan. Aramatan da ti kwarta, apangiruruman iti sabali at tao. Aramatan da iti dakas, kan aminan asaan ama iparbeng. Wan nga raw. Idinto, tadamot dagiti nasisimpot at tao nga awanan. Nakakaasi da. Dagita kumaa, ti pangipaayan da iti aglaplapusanan a kwarta kan kinabaknang da, ngam saan mat. Saan na talaga? Taramatan damot lang para iti awan kasas kan nabanag. Nga isuntumot lang ti pakadadaulan da. Agasam, addatan dito'y sambuangga. Pinag-disguise na ta ni doktora. Uray isong, nag-disguise mo. Wan, awan tinakailasin ka da tayo. Kun addagayim na timulong nga nang ilusot iti amin. Kabutbutang. Sa anak ang naatdaan iti gundaway naglibas. Addan to. Ikararag tangag baligi dagiti pan nakabagi ti lintag amang tiliw kadakwada. O sige nga Rod, agsubli akon iti pwesto. Taadda di tandag iti amuta. Ay, tsak pinimbaga kiniadilin akat mo ni Agent 548. Imayak dito'y private room mo. Tanapatag ti pagsaritaan ta. Ibagamon no anya dayta. Di na ko makaguray ti dayti nga ibagak ti Vilo. Ada ka di parikot? Oh. Idiretsa mon tap no malpas. Di Vilo, nagpanpanunutak. Kat naamiris ko. Panawin santap no agbaluta. Andiya? At dapay panawan. Adupay. Anya ka din ti sasawam. Agpatingga ti bilag ti pirak. Di mo ammo ti sasawam hinubiba. Denggenak ko ma. Ulitek, di mo ammo ti sasawam. Jak kayat tidakdakkel ariribok. No inrugim lipasem. Anya? Inrugitan, iso alipasen ta. Saan? Kontraan nakadin. Jakun kabailan di Vilo. Aniya? Jak kayat aglamlamang idag na nayon. Kalpasan na. Parigatan da aging gaapatayin da. Asino timang patay ka datang ibagbagam? Patayin da ka no lumaban ka. Saan nga isuda timang patay kanya? Siyak timang patay kadakwada. Ado ti kwarta. Nabilig ti kwarta. Nabiligak. Nawatam. Agpatiit ako matibilo. Agsarita tayo dinasayaat. Sikati una kalipasan no kontranak. Kat di naggamdan aliputan hinubiba.
Tanukas ta ti aramidam. Matay ka. Ado ti igam aginatang ko ditoy. Kat sikat ti pangaramatak no traidor na. At ti Diyos mo, doktora. Ma'am, anya ka diti mapaspasama kada kayo. Oh, Adeline. Ma'am, apay nga agluluha kayo. Adeline, Ma'am, saan na kun nga awakan iti ma'am? ha? Mga asim, tungpalam ti kayat ko. Sige ma'am, ay manang nga rodan at iyawag ko kada kayo. Namapay ka din nagsangsangit kayo. Nagdagsan ti parikot ko, Adeline. Mabaling ka di amamuan, no anya tinadagsan a parikot yo, manang? May lumangan nga tani di Vilo Tilinteg, iti agnanayon. Gagayem di uliwayan adenggan, ti tuloy ti serye tayo italawas, iti drama tayo anapaulwan. Agent 540 Insurat para iti radyo ni Jocelyn Oblero. Ken itimat direksyon ni Mary Jane Castro. Technical ken musical scoring John Ligligan. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy ng estasyon. Agyaman kami iti kay Panang Tarabay